Oke, selamat datang di channel saya. Kali ini saya akan membuatkan video cara kirim saldo OVO ke saldo Dana ya, tanpa upgrade, tanpa aplikasi. Uh, yang baru bergabung, silahkan tekan tombol subscribe-nya. Yang sudah bergabung, saya ucapkan banyak-banyak sekali. Terima kasih. Oke, okay, selamat uh, jangan lupa tombol like-nya dan tekan loncengnya. Oke, okay? langsung aja ke pembahasannya ya. Uh, kita langsung ke... Pembahasannya ke videonya kita cek di saldo OVO, oke? Okay? Ini aplikasi saldo OVO saldo ya, kan? Yang akan kita kirim ke saldo dana. Ini kan belum ditransfer, oke? Okay? Maksudnya ini kan mau ditransfer, nah kita harus upgrade karena kalau kita mau transfer itu di aplikasi OVO itu harus diupgrade ya? Nah, Makanya di sini saya akan membuatkan video cara kirim saldo OVO ke saldo Dana tanpa update tanpa aplikasi menurut versi saya dan menurut cara saya. Dan masih banyak lagi di video-video di YouTube itu dengan caranya masing-masing karena ini dengan cara saya ya. Oke, di sini ada beberapa pilihan bisa ada browser Chrome Google saya kebanyakan pakai Chrome Oke okay, kita pilih Chrome waduh itu oke iklan nih. Kok, kok ya pas ono anu iklan koyong ini es, apa, apa ini hotel murah ya asal dilihat di bawah ini ya. hotel murah Oke okay. kita ketikan hotel murah di sini ada berapa pilihan Jadi kita enggak berapa pilihan kita pilih website hotel murah nah, seperti ini ya gambarannya di Google kita ketik hotel murah dan eh uh, websitenya kayak gini Gambarnya oke okay? terus kita lanjut kita geser ke bawah ya ini untuk tampilan dari hotel murah dan ini bukan aplikasi ya ini website jadi kita nggak usah install oke okay? langsung aja kita klik OVO eh bukan dana maaf salah kita klik dana karena yang akan kita kirim ya makanya kita dana dari sini ya tanda panah ya ovo ke dana nah, nanti kita kasih tanda panah kayak gini dari ovo ke dana oke okay. kita pilih dana ya kan kita mau masukkan ke saldo dana oke okay. oh ya sebelumnya belum saya cek ya untuk dananya untuk saldo dana eh, yang belum ditransfer ya belum ditransfer, ada saldo berapa? Nanti biar kelihatan untuk transfer saldonya. Oke, okay. wah malah putih boy. Okay, oke, ini ada 11.000 ya. Nanti saldonya 11.000, nanti saya akan kirim mungkin 10.000 aja ya. Nah, jadi nanti mungkin jadi 21.000. Oke, okay. cuma buat gambaran kalau ini nanti kita transfer ke sini, saldo dana ya. Oke, di sini ada beberapa pilihan. Dari rekan mungkin bisa masukkan nominal berapa. Misalkan mau masukkan, kita masukkan nomor HP dulu. Pakai kosong ya, jangan pakai. Jangan kalau bisa dikasih kosong ya, jangan 585 Oke, langsung kosong lamanya. Terus ini ada maksimal 1 juta, misalkan mau kirim. Terus minimal 10.000 dari rekan mau kirim berapa oke okay. yang belum di upgrade ya ini kalau dari akan musik mungkin masih ragu yang nanti uh, eh, 10.000 dulu aja biar nanti eh, apa itu maksudnya eh, ragu misalkan ragu ya 10.000 aja buat <tuh> contoh aja kalau saya saya pilih 10.000 aja ya maneman -man. nah ini langsung tekan aja kita pilih yang 10.000 terus kita pilih lanjut di bawah ini ada tulisan lanjut ya ini lanjut nah ini nomor yang sudah didaftarkan tadi ya maksudnya sudah daftar di nah ini langsung lanjut pembayar eh bentar eh, ini eh, nomor nomor yang sudah terdaftar di dana yang akan kita kirim tadi ya yang isinya 11.000 eh. Okay. ini ada dana 10.000 biaya admin 1000 jadi ada biaya adminnya 1000 ya Oke. Langsung kita geser ke bawah. Nah, ini ada tulisan ada best best of all, link Horis kita pilih Horis. Nah, ini ya. Untuk pembayarnya yang tanpa upgrade itu kita pilih Horis. Saya kasih tanda panah. Misal tidak jelas ya. Ini tanda panah. Oke, langsung aja kita pilih Horis terus lanjutkan pembayaran. Oke, sesuai langkah-langkahnya seperti itu ya cara kirim saldo OVO oh, nah ini udah jadi kita tinggal screenshot oke okay? kita tinggal screenshot e, langkah-langkahnya seperti ini ya kita nanti eh kita nanti nah, screenshot kita masukkan ini yang akan kita kirim oke okay? ini ke saldo dana ya saldo dana setelah itu kita keluar keluar website hotel murah tadi ya nah, kita lanjut ke pembayaran ke, ke mana ke ovo ya karena kita mau kirim ovo ke dana nah ini ya langkah-langkahnya seperti ini kita pilih aplikasi ovo yang belum diupdate ya kalau yang sudah dia sudah diupdate ya gampang kita tinggal kirim dana cepat jangan lupa pinnya di ovo oke okay. Oke, di sini ada berapa pilihan? Nah, kita pilih yang bawah ini. Saya kasih tanda panah. Ini bayarnya di sini. Horis, ini pay horis, horis pay. Kalau transfer tadi nggak bisa ya. Nah, kita pilih horis. Sesuai instruksi tadi, pakai horis. Nah, ini. Oke, nah, kita klik horis. Selanjutnya di samping ini ada tombol apa, -apa album Nah, kita saya kasih tanda panah aja sini. Nah, ini kita klik ya. Kita pilih yang ini terus kita pilih album yang kita screenshot tadi. Oke, sampai si, di sini udah. Tahu ya? Oke, langsung aja kita tangkapan layar karena kita tadi klik tangkapan layar screenshot nah langsung otomatis udah langsung bayar. Oke berapa tadi 11 jadi 1178 jadi ada ini kita masukkan anu ya pinnya pin OVO 11078 jadi ada admin 1078 enggak apa-apa yang penting kan kita bisa transfer saldo transfer saldo OVO ke saldo dana tanpa upgrade tanpa aplikasi oke okay, itu aja ya untuk nah, kita cek refresh ini kan 11 apakah masuk atau tidak nah, ini berarti satu menit masuknya ya jadi rekan-rekan jangan kaget atau jangan bingung kalau saldo belum masuk karena saldo masuk dalam waktu satu menit satu nah, menit udah masuk nah, ini tadi 620 ya jadi 9000 karena ada biaya admin tadi Oke itu aja ya untuk cara kirim saldo OVO ke saldo dana tanpa upgrade tanpa aplikasi Sesuai versi saya dan masih banyak cara lainnya di YouTube-YouTube Tapi ini dengan cara saya oke okay? Jangan lupa subscribe, like, comment, and share Terima kasih